Nyob zoo yom, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua txhua tus. Hnub no kuj yog yav tav su thiab, kuv rov qab tsij fawb tau ib co qhob mus los kuv coj tham rau peb txhua tus YouTuber. Nyob rau hauv kuv tus YouTube no kuj tsis yog tias kuv yuav qhia, yog tso tso no kuv tsuas yog xav xav qhob mus ne qhia, yog nrhiav ua tas los li ub li no coj los tso xwb. Kuv yog ib tug uas nyuam qhuav pib ua YouTube ib yam nkaus ces kuv tseem pib dab tsi, pib xwm xam qhob mus thiab kuv tseem pib xwm xam qhob mus tias yuav ua li cas thiaj muaj peev xwm ua tau lais dab nyob rau YouTube los yog ua li cas thiaj li muaj txhua tus phooj ywg uas paub txog kuv tus channel. Yog no kuv tab tom pib xwm xam mus es kuv xwm xam thiab kuv ua qhia tawm rau peb thiab. Tias kuv ntseeg tau tias muaj coob tus phooj ywg uas nws xav ua lais dab nyob rau hauv teb, ua lais dab nyob rau hauv YouTube no ib yam nkaus, xav tsim lais dab, xav nrhiav lais dab, xav nrhiav paub pav los xav nrhiav nyiaj sab nraud los pab rau nws tus kheej ntsis me ntsis ntawm nws txoj kev npau suav na, ok. Txhua tus kuj ntshaw txog qhov no, yog no kuv los kuj ib yam nkaus, yog no kuv thiaj li phab nyas xwm xam cov lais dab uas yuav ua li cas thiaj tau lais dab nyob rau hauv YouTube. Tab sis ntawm no yog kuv daim video daim thib peb los daim thib plaub xwb, ok. Kuv los qhuav pib kawm YouTube ib yam nkaus thiab. Kuv nyuam qhuav pib kawm YouTube no ib yam nkaus ces kuv los kuj tseem niaj hnub tshawb fawb cov qhob mus hauv YouTube tias ua li cas thiaj tsis txhaum txoj cai, ua cas thiaj li tau lais dab, yog li no neb yuav tau li cas, no yuav tau li cas, kuv tseem tab tom tshawb fawb thiab. Tab sis txhob ua siab deb, yog nej, yog kuv tshawb fawb tau qhov twg los kuv coj qhia rau peb paub thiab. Tsuas kuj tias kuv tshawb fawb tau cov qhob mus hauv YouTube tag lawm ces kuv mam coj peb mus qhov thiab, kuv mam coj peb mus saib lwm yam, ok. Tab sis tam sim no kuv los tseem tsis tau paub kev cai YouTube ces kuv tseem los tshawb fawb tseem los nrhiav ces kuv nrhiav tau qhov no ces kuv yuav qhia peb, peb vam nrog peb kom tsis tau paub. Tus twg paub los kuj ua tsi sau ntawv sau ntawv los kuj ua qhia rau peb cov Hmoob thiab. Es peb cov Hmoob thiaj tsis tau mus tshawb fawb ua lus txawv teb chaws lus Amelikas ub no los txhais ub li no, ok. Yog leej twg paub xwm xam ua ntej los kuj ua qhia rau peb sawv daws thiab, tab sis qhov no kuv tau paub tseem tshawb fawb kawg nkaus coj los maj mam coj los qhia qhia thiab. Ok, qhia nej thiab kuv kawm thiab, ok. Yog tus tsis tau paub los kuj los peb kawm ua ke, tus twb paub los kuj thov zam txim ntau na. Thov zam txim thiab, yog nej twb paub los nej kuj mus saib rau lwm qhov tau, tsis tau paub los peb kawm ua ke. Tab sis kuv cia li qhia video no xwb, kuv sau ntawv coj los qhia xwb, tab sis mas kuv tsis muaj kev yuav mus xab PowerPoint los yog ua Excel coj los tso peb saib, ok. Kuv tsuas yog qhia no rau peb xwb ces nej mloog zoo ces nej nkag siab xwb, ok. Kuv kev ua lais dab kuv no, kuv tsuas siv kuv lub telephone ua kuv lub camera thaij na, ok. Nej txhob xav li cas thiab. Kuv make cov video no ces los ntawm kuv lub telephone thiab kuv tsis muaj ves las ntau pes tsawg ces kuv tsis tau toj hauv computer ub no na, ok. Kuv tsuas tau toj rau hauv kuv lub telephone thiab, cov no kuv kuj thov zam txim txhua txhua tus thiab. Tab sis peb yuav txiav toj tawv toj thiab xwb pam, tab sis hais tias cab sab plaws ces yog cov qhob mus no kuv muab los no puas yog qhov tseeb thiab puas yog qhov muaj nuj nqis rau nej paub xwb, ok. Qhov ntawd tsis muaj tsis tseem ceeb thiab, ok. Thiaj tsis txawm tias kuv hais nej tsis pom kuv ntsej muag los nws kuj tsis yog qhov tsis tseem ceeb na, ok. Qhov tseem ceeb yog cov qhob mus peb coj los xwb xav ua ke xwb, peb coj los lej pib ua ke xwb. No thov zam txim ntau ntau rau nej txhua txhua tus na. Ok, yog hais tias leej twg nyob rau hauv teb chaws Nplog yam li kuv no tab tom xav lais dab, kuv xav qhia peb paub tias kuv tseem muab fawb cov pab thej ua tau lais dab no na, muaj ntau lub pab thej ua tau lais dab thiab, tab sis muaj ntau lub thej ua tsis tau lais dab thiab, khwv tsis tau nyiaj thiab. Tab sis leej twg nyob rau teb chaws Nplog, teb chaws Los Tsuas li kuv no na, kuv nyob teb chaws Nplog, leej twg tab tom xav lais dab, qhia nej tias yog nej xav nej tus YouTube uas nyob teb chaws Nplog, nej rau lub teb chaws nej nyob tias teb chaws Nplog ces kuv nej tias stop tau lawm, tsis tau lawm, tsis txhob lais dab lawm, nej ua los tsis tau nyiaj, ok. Nej ua tau tsheej phav los tsis tau nyiaj dab tsi, ok. Yog hais tias nej tab tom ua YouTube noj nyiaj tiag, ok, nej muaj cousin, muaj cousin los yog phij noob nyob rau American, nyob rau Thailand na, nej kom lawv pab ua make ib tug YouTube rau nej, make YouTube los caj ntawm Thailand los yog los caj ntawm dab tsi American los cov no na, ok. Kom lawv xab ib tug tuaj rau nej, xab ib tug tuaj rau nej, nej mam li tsim lais dab. Yog nej tsim nej tus YouTube nyob teb chaws Nplog txawm nej ua mus li cas los nej tsis tau nyiaj noj, ok. Vim tias peb lub teb chaws Nplog tsis muaj peev xwm ua tau lais dab es kuv paub txog cas tias ua lais dab vim tias kuv mus tshawb qhov mus los thiab. Thiab kuv tau mloog ib tug dab tsi, Neeg txawv chaw hais yom tias lub teb chaws uas yuav muaj kev ua lais daib mas yog tias lub company, YouTube company na yom, nws los mus tab nws lub npaum xeem nyob rau nej teb chaws, ok, nws build nws lub company nyob rau nej country na yom, ces nej thiaj li muaj peev xwm uas ua tau lais daib, ok. Yog xwb yog nyob sab Thailand yog lawv muaj lub npaum xeem YouTube os, ces lawv muaj peev xwm ua tau lais daib na. Tab sis peb lub teb chaws Nplog no tsis muaj, vim yog khuam me nyuam nyob rau sab YouTube no tseem yog tsawg heev li peb teb chaws Nplog, ok. Yog no peb tseem tsis tau muaj peev xwm yuav ua tau lais daib, yog no kuj yog ib qho zoo heev. Yog no leej twg txawm tau ua YouTube kom txawm nej hais tias koj mus ua rau sab Thaib teb los rau sab Meskas teb los yog mus ua rau cov teb chaws uas muaj peev xwm lais daib, tab sis lawv support tias peb teb chaws Nplog rau teb chaws Nyab Laj, no Nyab Laj muaj peev xwm ua tau xwb, tab sis peb teb chaws Nplog tsis tau muaj peev xwm ua lais, ok. Ces kuv mam tshawb qhov mus lawm txawm tias es lub teb chaws tsi teb chaws tsi thiaj ua tau lais daib, qhov no kuv mam muab qhov mus rau peb tom qab. Ces kuv los qhia, muaj peb nqe uas hnub no kuv coj los qhia rau peb paub. Kev ua lais daib no lawv yuav, lawv cam kas tus neeg muaj hnub nyoog thiab, ok. Yog tus tib neeg muaj hnub nyoog tsis txog 18, koj ua lais daib hauv YouTube tsis tau, ok. Thaum koj mus tab los cas lawv paub, thaum koj mus tab koj tus YouTube, koj rau koj lub vas thij tias di kawj ntawm na yom, ok, birthday, koj lub birthday, tab sis koj rau dab tsi, koj lub hnub nyoog tsis txog 18 na, ces thaum lawv los qab los review tshawb koj tus lais daib hauv koj tus YouTube no, ok, ces lawv paub tias koj hnub nyoog tsis txog ces koj tseem yog me nyuam yaus xwb, ok, tseem baby no ces lawv tsis muab koj tus YouTube no xaj tau nyiaj rau koj, ok. Yog no koj tsis muaj peev xwm xaj lais daib nyob rau hauv koj tus YouTube. Tab sis muaj qee tus kuj xav paub, ok, qhov no kuv ntseeg tau tias peb coob leej coob tus tseem xav paub yom kuv thiab, ok, tias yog kuv ua tau ib kod khoom YouTube no yog 1,000 leej thiab, 1,000 leej thiab, 1,000 subscriber, 1,000 subscriber thiab 4,000 view no koj thiaj muaj peev xwm xaj tau lais daib, ok. 4,000 view thiab, tsis yog view, 4,000 xuab moos xwb na, 4,000 xuab moos thiab, tsis, 4,000 xuab moos thiab 1,000 tus subscriber koj thiaj muaj peev xwm ua tau lais daib nyob rau koj tus YouTube. Qhov no yog ib qho kod nyob rau hauv YouTube. Yog koj ua tsis tau txog 1,000 tus subscriber los yog 4,000 xuab moos, ces koj tsis muaj peev xwm ua tau lais daib nyob hauv koj sab saum YouTube, ok. Qhov no ib qho kuv lab npiaj kom nej nco ntsoov cia nej cov ua YouTube txhua txhua tus kom nco qab ntsoov hais tias ua kom txog 1,000 tus subscriber thiab kom txog 4,000 xuab moos cov neeg tuaj saib nej cov video. Ok, yog thaum nej ua tau YouTube na yom, qee tus kuj xav paub tias thaum kuv ua kiag tau lais daib na, yog kuv ua tau 1,000 xuab moos no na, 1,000 view na es kuv tau nyiaj npaum cas, ok. Qhov no yog qhov koj xav paub, ok. Yog thaum kuv ua tau 1,000 view kuv tau nyiaj npaum cas, qhov no yog qhov nej xav paub, ok. Koj ua tau 1,000 view koj tau yog 18 dollar, ok. Qhov no yog qhov kuv tshawb rau hauv sab saum YouTube xwb, yog tias ntau ntau qhov yog tias qhov twg tsis raug nej kuj thov zam txim thiab sau ntawv sau ntawv qhia kuv, nej cov muaj pab xu kas ua YouTube lawm nej kuj sau ntawv sau ntawv qhia kuv tias no yog kev xwb xav xwb. Yog leej twg ua YouTube tau lawm 1,000 view lawm, tus ntawd muaj peev xwm tau nyiaj yog ntawm 18 dollar, 18 dollar toj 1,000 view. Ces koj ua koj cov YouTube xwb mus cov super dollar lawm ua tau 30 tawm phav view, ok, ua lawm 30 tawm phav view. Nej muab 30 tawm phav view coj mus khu rau 18 dollar, ok, nej coj npuaj rau 18 dollar nej tau nyiaj npaum cas lawm. Ces peb nyob teb chaws Nplog peb muab cov nyiaj dollar coj mus khu rau as tas nyiaj Nplog, ces peb tau nyiaj pes tsawg lab dollar, ok. Qhov no nej mam coj mus kis laij tab sis nej nco qab ntsoov tias 1,000 view nej tau 18 dollar. Es ib view no lawv npeej pes tsawg nyiaj dollar rau peb, ok. Ib view no lawv npeej yog 0.10 txog rau 0.30 dollar toj ib view, ok. 0.10 txog 0.30 dollar toj ib view uas cov lawv npeej lais daij no rau peb toj view, ces 1,000 view ces peb tau 18 dollar, ok. Ces thaum ib daim video no koj txog 30 tawm phav view ces koj tau pes tsawg dollar, qhov no koj coj mus npuaj es kis laij es, ok. Ces yog koj yog neeg nyob teb chaws Nplog yam li kuv ces koj coj mus khu rau av tas lej hauv teb chaws Nplog ces yog pes tsawg, ces mam dhau cov nyiaj kib. Tab sis tias thaum koj tau cov nyiaj kib no lawm, koj tau txais nyiaj lawm, koj yuav paub cas koj tau txais nyiaj. Qhov no kuv mam coj peb mus saib rau lwm daim video tias koj mus tshawb rau qhov twg koj thiaj paub tias koj tau nyiaj npaum li cas nyob rau hauv koj tus YouTube channel, ok. Ho hais tias kev thaum koj tau nyiaj lawm koj xav mus rho, koj yuav rho rau qhov twg? Yooj yim kev mus rho nyiaj nyob rau no xwb, tsuas yog koj mus teb cov lus no xwb, ok. Koj mus rho nyiaj tau tom lub tsi thab na khas yim tus lej. Lawv lub thab na khas yim tus lej koj mus rho nyiaj rau sab tod, ok. Ces lawv yeej paub tias koj mus neb na muab tus YouTube rau lawv, nqa eb xas yeeb yim ntsis ces ok lawv thauj koj cov nyiaj rau koj lawm, ok. Qhov no yog kev vib thi ua nyiaj nyob rau YouTube. Yog tias leej twg paub los kuj thov zam txim, yog kuv tsis tau paub los kuj los peb kawm ua ke kom peb paub, ok. Es thov nej tsaug ntau nej tseem los soj qab taug lw los mloog kuv txog ntawm kev ua YouTube ua nyiaj nyob rau hauv YouTube thiab. Peb Hmoob txhua leej txhua tus ib tug niag nruab yuav kam uas tsis muaj toob thwj kas xaj lais dai, yus muaj kev muaj suav tab sis yus tsis muaj xwm xaj. Qhov no yog ib qho zoo heev rau peb sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv yog tus neeg kawm ntawv xwb tab sis kuv pab ntau yam uas ua pab YouTube seb puas tau nyiaj los pab kuv txoj kev kawm los yog pab kom kuv raws txoj kev npau suav. Yog tias tus twg twb ua tau los kuj phab nyas qhia peb cov uas tab tom pib kawm tshiab thiab tias peb yuav ua cas peb thiaj li muaj peev xwm ua tau YouTube no. Peb tos ntsoov nej cov ua tij uas nej ua tau YouTube lawm nej los qhia peb thiab los pab thiab los qhia peb tes. Yog tam sim no kuv ua tsis tau laib los kuv kuj phab nyas nrhiav qhov mus los qhia rau peb sawv daws es nej tsaug ntau. Yog tias leej twg xav paub qhov mus li cas txog ntawm kev ua YouTube nej kuj sau ntawv tuaj los yog comment tuaj rau kuv daim video no es kuv mam li tshawb qhov mus kuv mam los qhia peb. Thiab kuv yuav tshawb qhov mus ntau qhov sab nraud kuv mam los qhia peb dua. Kev no tej tsis tau vam meej ua tsawg, kuv tsis tau txiav rau computer video, kuv yog neeg kawm ntawv thiab, ok, kuv kawm ntawv thiab. Ces kuv los muab qhov mus no thiab los ua YouTube thiab ces kuv ho ua zog sab nraud thiab, kuv tsis ua YouTube xwb pob, kuv ua hauj lwm sab nraud thiab. Ces kuv kawm ntawv thiab ces kuv xav ua YouTube thiab ces yog kuv yuav siv computer txiav ces nws siv vaj ntau ntau tag kev, ok, kuv yuav tau los pawj computer, kuv tau los txiav, yuav tau los tau qhov mus ntau yam mus nyuaj nyuaj ces kuv thiaj li tias ok, kuv sau rau daim ciab no xwb, muab cov qhov mus sau rau daim ciab xwb ces kuv coj los tham nej mloog no ces nej nkag siab lawm, ok. Qhov no yog qhov twg tsis cab ceeb tsis laj iab cas los thov nej zam txim pub rau kuv thiab, ok. Peb ua tsaug ntau. Nco qab ntsoov kos subscribe rau kuv thiab, ok, kos subscribe kuv thiab tej mas kuv tab txiav kom nws muaj dab tsi qhov subscribe tawm plaws no tab sis mas yog hais kuv ua rau stop ces nws tsis muaj peev xwm ua tau tab sis tom ntej no mus yog kuv muaj peev xwm los yog tias kuv muaj sij hawm ntau lawm kuv kawm ntawv tag lawm kuv yuav ci cav YouTube tiag kuv li txiav kom haib dua qhov no rau peb saib, kuv txiav kom haib, ok. Kuv yeej txawj ib txhis txiav tab sis mas tom ntej no yog kuv kawm ntawv tag lawm kuv mam txiav haib rau peb saib. Thov nej sawv daws muab kam cai rau kuv thiab, kam cai daws xub ua ib tug YouTuber. Thov nej sawv daws sib pab kos subscribe rau kuv tus YouTube channel thiab. Nej tsaug ntau na uas nej tseem pab los saib hauv no thiab, tseem ntau tshaj qhov kuv los qhia nej thiaj ua thiab thov zam txim nej txhua leej txhua tus. Yog qhov twg hais tsis yog los thov nej cov ua tij txhua leej txhua tus ho zam txim pub rau kuv thiab los yog cov ua kwv los cov ua muam cov niam ua txiv ho zam txim pub rau kuv thiab, ok. Thov sawv daws sib pab kos subscribe rau kuv, ua tsaug ntau na.